Murakoze cyane. Ubwa mbere na mbere mbanje kubashimira kubona mwashoboye gushika hano. Ku mazina nitwa Igiraneza Kaze Armela, nkaba ndi umuyobozi wa Radio Black FM. Kuri uno musi rero tukaba twakoraniye ngaha mu ntumbero yo kwitegurira Black FM Festival deuxième édition, nk'uko mubizi, kugira tubahe umuco uko itegurwa ry'iyo festival iriko riragenda. Mu mwaka w'2022 Radio Black FM yateguye festival yabereye ku kibuga muri zone ya Kinama. Iyo festival ikaba yitabiriwe n'abaririmbyi batandukanye, abagira utugenegene n'abenegihugu bakaba barayitavye mbere ari na benshi. Tukaba twararyohewe n'umunezero waranze Black FM Festival première édition. Iyo édition ya mbere yari succès, novuga yuko yari succès kuri twebwe nka Radio Black FM. Ariko uyu mwaka twagiriwe ibakwe kandi ryo gutegura iyindi festival, akaba ari deuxième édition, ni kuvuga Black FM Festival édition ya kabiri, aho tutari mu baririmbyi gusa n'abanyempano, ariko tukaba twahisemwo gushigikira imwe mu migambi y'iterambere y'igihugu. Nkaba mboneyeho akaryo ko kubereka abari mu gikorwa c'itegurwa rya Black FM Festival. Ibubamfu bwanje nkaba ndi kumwe n'umushingantahe Ding Rugamba, akaba ari we muyobozi wa Black FM Festival édition ya kabiri. Iburyo bwanje naho nkaba ndi kumwe na Miss Dira. Nkamenyesha yuko kugeza uno munsi turi muri partenariat, turiko turakorana na Miss Dila muri Black FM Festival, mbere hakaba n'ibindi bikorwa bitandukanye tuzokorana muri kazoza, na cane cane mu mugambi wiwe wo gushigikira abakenyezi no kubateza imbere. Reka mpe ijambo umuyobozi wa Black FM Festival kugira ashobore kubabwira vyinshi kutegurwa ry'iyo Black FM Festival, hama ce tugaruka turabe Miss Dira nawe kugira ashobore kutubwira ati mbega uwo mugambi wiwe uzoba umeze gute mu iyo tegurwa rya Black FM Festival. Azina ko yavuze nitwa Rugamba Aster Anderson, nkaba narihaye akandi kazina ka Dingi Rugamba, mugabo Dingi ni nawe Rugamba nyene, ni mu kindi kirimi. Donc bariko barabivuga, iradiyo Black FM yateguye festival Black Film Festival ije ku nshuro igira kabiri. Ni festival ifise ico isiguye, ifise aho ihuriye n'abantu bose bakunda kwidagadura, abantu baryoherwa. Alors rero, banyakubahwa bamenyesha makuru muri hano, aba partenaires bacu n'abaje gutembera, ko araho mbona bamenga baje gutembera, ndabaramukije, ndabaha n'ikaze, menge ndabasa mutubare kubera ko twacerewe gatonya, kubera mugabo ntimuze kugishira kuri image, twacerewe gatonya kubera ama déplacement. Alors ni umunezero ntangere kuba inyuma y'imyaka hafi 2 n'amezi, ama édition abiri aheruka ntiyabaye, mugu ikaba yongeye kuba. Black Film Festival mu busanzwe ni iki? Mu ijambo rimwe, Black Film Festival si igiteramo gusa, kuko hari abo ubona batwandikira ico giteramo kizobera hehe. Black Film Festival ni isabukuru rihurikiyemwo ibikorwa bitandukanye. Ivyo navyo ahakuru usanga bihuza abantu, abanyempano n'abafana babo, kubera yuko iradiyo Black FM mu ihangiro ryayo yihaye guteza imbere imico n'akaranga, abanyempano, abo twokwita mu gifaransa les ICC, industrie culturelle créative. Abo nabo n'abantu bazimvye. Umufana wa Roriro kugira mubone bimusaba amafaranga menshi, umufana wa Mukombozi kugira mubone musaba amafaranga menshi, kuja mu giteramo ca Kidumu, kuja mu giteramo ca Linoji, ca Bface, usanga umufana bimusaba amafaranga menshi, kuko n'abantu bazimvye, byo murabizi. Alors rero Black FM ica yiyaranja basi rimwe mu mwaka igafata wa muririmbyi ikamuhuza n'abafana biwe, soit kuri gusa canke ku mafaranga, mugani waraho ngo atera umworo gutwenga, amafaranga make ashoboka. Ni muri iyo ntumbero rero Black FM itegura isabukuru rya Black Film Festival, ni kugira ngo. Ihuze abanyempano n'abafana babo. Abanyempano nabo murabizi, bari mu mice myinshi: abaririmbyi, abatamvyi, abanyavyese, abakora amakomedi n'abandi batandukanye. Alors, uyu mwaka rero, intumbero nyamukuru ya Black Film Festival y'uno mwaka ni uguteza imbere umuco w'Abarundi, gushigikira impano nshasha n'iza kera. Kubera iki iza kera zishasha? Ni kubera hariho ama générations, muca mubibona mwe muri amesha makuru, murabizi kuturusha, ngo génération ya kera ngo na nshasha, mugabo bose bari muri industrie imwe. Haroka no guteza ubumwe bo gushira imbere, guteza imbere ubumwe n'iterambere mu rwaruka biciye mu mpano. Uyu mwaka rero muri festival ya Black Film Festival harimo ibikorwa byinshi tuzokora. Nkuko mubona, Miss Dira hariya afise mu minwe, aza kwisigura neza, igisata c'umugambi w'umukenyezi usaba umutahe muto, ariko akaba ari umugambi mwiza uri réalisable. Muri uno mwaka rero, Black FM ibicishije muri Black Film Festival izoha agashimwe imigambi itatu myiza ya mbere y'abakenyezi isaba imitahe mike kandi imigambi myiza isobanutse. Ico ni ca mbere. Agashimwe kazotangirwa kuri terrain ya ETS Kamenge le 26 z'ukwezi kw'indwi uyu mwaka. Harimo kandi na grand concert izoba uwo munsi nyene wa le 26 z'ukwezi kw'indwi uyu mwaka. Iyo concert izobera kuri ETS Kamenge, kugira ngo abatari bake barahazi, abatazi nabo ama spots ariko arazunguruka n'imbuga abamenyesha amakuru bariko baradufasha nabo gushimira, abatahazi bazohamenya biboroheye. Harimo kandi icyo twita street rap. Hano nabonye Kivodo, ni umuraperi ya, ni umuraperi. Hariho n'abandi ngaha nzi b'abaririmbyi. Abaraperi rero mu Burundi si uko bibagiranywe, si uko badahabwa agaciro, baragafise. Mugabo hariho abandi baraperi umenga baribagiranywe. Sinzi ko mukunze kubikurikira, usanga abaririmbyi bakomakomeye ku isi abenshi bari abana bo mw'ibarabara, urumva? Babita ngo ni za mayibobo, kubera ko ibarabara, umuhanda, mugani w'abari aho mu makatiye, ngo umuhanda ubitse impano. Impano nyinshi ziri mu muhanda, ziri mw'ibarabara. Alors il faut ko tuzisanga aho ziri kugira ngo tugire tuzidekuvure. Ni muri urwo rwego rero nabo tutabibagiye. Rero street rap izoba kwigenekezo rya 24 ukwezi kw'indwi nyene. Izobera mu bibanza bitatu: ku isoko mu Kinama, ku isoko mu Kamenge no kuri Kotebu mu gisagara ca Bujumbura. Ukuntu bitunganijwe sukundi, hariho abarapere bagiye baba mbere muri Black Friday Hip Hop ica kuri radio Black FM 94.9 ku munsi wa gatanu. Bimaze umwaka biba, buri ndwi harabamwo uwa mbere, buri ndwi hakabamwo uwa mbere. Hanyuma nyuma y'umwaka hariho batatu ba mbere. Rero gira muca muvyumva uko vyagiye birakurikirana. Abo batatu ba mbere nibo tuzokwifashisha, tuzokorana plutôt muri street rap kugira ngo bamotive, binspire n'abandi bataronka aho bavugira, bataronka aho barapira.